Presyo kan mga produktong petrolyo posibleng mainaan nin 80 sentimos hasta 2 pesos asin 30 sentimos katakod ka nakatalang oil price rollback sa aga. Pirang motorista nagpahayag kan sa indang pagkadismaya sa pagtaas baba kan presyo kan krudo asin gasolina. Uyan report ni Jessica Calinog. Motorsiklo ang saro sa mga mayor na pigagamit na transportasyon kan mga Bicolano. Mas kumbinyente kaya ini nagamiton sa kada pagbaybay kan tinampo. Inininhulit na mas barato subuot ang maintenance ka ini kumparar sa iba pang mga bihikulo. Alagad ang problema, nakatipid man kuta sa maintenance, sige-sige man ang pagtaas baba sa presyo kan gasolina. Malangkaw nin 12 pesos, maina ninday maabot sa piso. Arog na sana sa aga, Nobyembre 22, posibleng magkaigwanin 2.10 hasta 2.30 pesos na rollback sa kada litro ng diesel. 0.80 hasta 0.90 pesos naman sa gasolina. Mantang dakulang tabang na ang dawa dikit na pag-ina sa presyo. Alagad kulang pasubuot ini, sigun sa pirang motorista na ang gamit gasolina. Mga dos lamang ko ta piso, ayos na. Ano sir? Nganing dakol-dakol. Mahal po. Mahal pong maray. Ano tingin nito na lang sir para makaano? Tipid na sana. Pwede na tabi ko ta mga piso o kaya 150. Pero ma'am, kaya mahal ito sa garo man makuha ma'am mga ekonomiya. Tama na siguro ma'am ito. Para sa kuya ma'am, indan ma'am sa iba. Pero kung ma'am, mayo man kita mamagi ni ma'am kung pera ang i-rollback nila. Taba ko man kita igwang kapot kang kuha na yan ma'am. Marama ko man kita mga negosyante na kita ang magkakapot kang pagbakal ning langis sa ibang bansa. Sigun sa Oil Industry Management Bureau kan Department of Energy, ang maluyang demand din petrolyo hali sa top importer na nasyong China, mantang nasa tahaw kan paglangkaw kan COVID-19 cases, iyuan saro sa mga rason kan piga-antisiparan na tapyas presyo sa produktong petrolyo ngunya na semana. Kaibanan si Carlo Abonita, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.